ngahte ci tai ciang maw. Kipan to hi ni in ah, hun pen kihawm thawh tawntung ahih manin ah, a hun man setset ma pai leng maw. Tua pen hoih sa ing ei in ah, inn pualam a omte zong maw, hallway lam a omte zong hong tum un la, i hunte cing ta ahih manin ah hun kipansak nuam hi hang. In ah, Lai Siangtho simna khat hong nei masa nuam ing maw. In ah, Late nambat 139, tang 23na le 24na. Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siat theihna a om kha hiam? Hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. I simkhiat ama kammal siangtho tungtawnin Topa in a za mimal khat kimciat a thakin thupha hong pia ta hen. In ah i vekpi in ah dingto in ah hun apna i vekpi in ah nei ni ei maw. Halleluiah, Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni in ah nangma hong piaksa nitang khuavak phate cidamtakin nong musak a, nangmah in Topa aw, na biakbuk siangthote cidamtakin hong zuansak thei na hih manin ah na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni in Topa Pasian, lungsim ngaihsun napi in ah hong tung zo lo na tate le dam lote ading zong thupha hong piaksak inla, a lamdang nangmah hoihna thupha tawh hong tuam in. Tuni in Topa Pasian, nangmah kammal pulak nadingte le phatna pahtawina biakpiaknate khempeuh ah na Kha Siangtho in hong tonpih in, hong makaih ta in. Tuni in Topa, ka zak ding uh nangmah kammalte hi zongin, phatna biakpiakna pahtawina khempeuh na minthanna le na vangliatna hong hisak inla, mimal kim adingin ah, aw, kote nuntaknate a thakah nangmah tawh kizopna le Topa aw, nangmah hoihna ka muhkhiatna uh a thakin ah lawnnate mimal khat kimciat tungah hong tungsak ta in. Tuni in Topa Pasian, nangmah Kha Siangtho in ka hunte uh kipat pan a laizang a tawp dong na Kha Siangtho in nong makaih, nong kithuahpih ding lunggulhin ka Gumpa i Jesu Khrist min suang ki-apin thu ngen Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, khut beng tuk kik ni ei le. Tuna Lai Siangtho, Bible study le huam thungetna Sia Thawng Lam in ah hong neihsak ding maw. Tua ciangin ah phatna le biakpiaknate zong amau hong kizom paisuak to ding uh hi ei maw. Khut benna tawh muak ni ei le. Hun pha hong pia Topan minthanna tangtawn tung ta hen. I dam tek hia le? I mut a nuam hiam? Topa inn pan hong muak ung ei, Pasian tanute, Pasian tapate. Lai Siangtho Mangmuhna lian 9 maw, Mangmuhna lian 9 lem ni ei le. Mangmuhna lian 9 i mu hia? He, mai zaw PowerPoint hong kiging ing maw. Sim ni ei le, khat, nih, thum. A pengkul a mut ciangin vantung pan leitungah aksi khat hong kiasuk ka mu hi. Taw nei lo kawhawmpi tawhtang tua vantung mi a kipia hi. Amah in taw nei lo kawhawmpi a hon ciangin meiphualpi pana meikhu suak bangin tua sung panin meikhu a hong pusuak to hi. Tua kawhawmpi pana hong pusuak meikhu hangin ni le huih a mial hi. Tuni Mangmuhna a lian 9 a neu 1 panin ah 12 dong maw. A kikum hi ni in ah pengkul ngana hi ta maw. Gimna lianpi sungah pengkul ngana hi in ah, a dangte sangin ah pengkul ngana pen tam ki-at zaw deuh le kilawm maw. Pengkul khatnate man khin, pengkul nihna man khin, thumna man khin, lina man khin, tuni pen pengkul ngana maw. Hi in ah a dang khempeuh sangin ah pengkul ngana pen tam zaw deuh le kilawm maw. Hi in ah a masa in ah pengkul nga, a ngana vantung mi in ah a pengkul a mu tak ciangin ah vantung pan leitungah aksi khat hong kia hi ci maw. Gimna lianpi sungah ci phot ni maw. Ei san dan zaw deuh. Gimna lianpi sungah vantung mi khat in ah a pengkul ngana hong mu tak ciang vantung pan bang hong kiasuk cia le? Vantung bang hong kiasuk cia le kidong kawm ni ei. Aksi khat hong kiasuk ci maw. Tua aksi pen ci, tua aksi pen kua hi cia le, taw nei lo kawhawmpi tawhtang a kem ci maw. Tua aksi in ah mong nei lo guam thukpi ci ni maw, kawhawmpi i tawhtang pen kem hi ci ahi ve. Tua hi le tua pen aksi takpi ahi dia leh, amah pen intelligent, theihna a nei hi ding maw. Pengkul ngana hong kimut tak ciangin ah vantung pana aksi khat kiasuk maw. Tua aksi a kiasuk, tua aksi in bang kem cia le, taw nei lo tawhtang maw, tawhtang kem hi. Tua le aksi takpi hi ding maw, hi lo ding? Hi lo ding maw, hi lo ding, hi zaw pian maw. Aksi a tang khat ahi ve, kamsang pan a muh tak cianga a tang khat, aksi dan a tang khat a kiasuk a muh ahih cianga aman aksi dan a muh dan a gelh hi lel maw. Ahi hanga tua aksi a kiasuk pen in ah tawhtang kem thei, tawh hong thei cih cianga aksi takpi bel hi khol lo thei ding maw. A lamdang khat hi ding cih a masa in a kigen nuam hi a ngei leh. Vantung gam tawhtang ei le kuan kem a le, dotna ci nei. A thei kua vantung gam tawhtang kuan, kua tungah ki-ap? Peter maw. Tua hih pen taw nei lo kawhawmpi, dawite kikhumna kawhawmpi tawhtang pen hih aksi in kem hi ci e maw. Tua in hong hong hi cih tua i phawk ding hi in cin ah. Tua tak ciangin ah, tua a kawhawm tawhtang hong hon tak ciangin ah, tua aksi ci photphot ni maw. Tua aksi in a tawh kawhawm tawhtang hong hon tak ciangin bang hong piang hi cia le, mei hong khu ci maw. Tua kawhawm panin ah mei hong khu ci in ah, tua hong khu tak ciangah bang om lai? Khua mial maw. Khim zing in ah mei khu in ah khua hong mial hi ci e maw. Na mitkhau na bawl thei ding uh hiam, thei lo. Tua pen Paikhiatna a lian 10, a neu 22, 23na sungah Moses, Pharaoh hun lai-a zong khatvei tua dan mah khuazinna maw, khim zing, khuamial gimna om ngei maw. Khua mial bikbek khatvei om ngei khin. In ah hih gimna lianpi a piang kik tua dan khat, pian khat hong suak khin te maw. A Lai Siangtho hong sim nawn dah ning in ah, Paikhiatna a lian 10, neu 22, 23na sungah maw, tua ki a cin ah, ni thum sung maw, tua hun ah bel ni thum sung khim zing hi ci. Gimna lianpi zong ahi dan a, khim zinna khuamial hi. Tua aksi in tawhtang hon tak cianga, tua meikhu in ah khua zingsak ci leng bel, tua meikhu pen bel bang hi ding hiam cih gen thei lo maw. I ummawh dan a bel tua thautang maw, bom a puakkhap tawk cu a khu nei nai, tua khawng zong hi kha mai ding maw. Tua zong hi kha mai ding. Ci ni, hi thei hi lo thei ci ni maw. Tua tak ciang tua kawhawmpi ci ni maw, a mong nei lo, bottomless, kawhawm a mong nei lo a, a thuk mahmah sung dawimangpa zong kikhia ding. Tua sungah dawi hon khat a na kikhum dan ahi ve tua sungah maw. Pasian in ah Lai Siangtho sungah gen in ah, tua khuamial sungah, Jude a lian 1 a neu 6na sungah, tua khuamial sungah maw, vantungmi, thumang lo vantungmite kikhih hi ci e maw. Tua tak ciangin ah Peter nihna a lian 2 a neu 4na sungah zong, tua khuamial sungah pen Pasian thumang lo vantungmi dawinote maw, kikhih hi ci e ve maw. Kikhih hi ci. Tua dawinote kawhawm sung thukpi sungah Pasian in a bang hanga khih ahi nam, a bang hanga koih ahi nam cih dotna maw. Bang hanga Pasian in ah, hiah tun zong dawi om ahi ve maw. Vantung a khia vantungmi om zihziah. Ahi hanga tua kawhawm sung, khuamial sung bang hanga tua pawlkhat pen Pasian in koih ahi nam i cih tak cianga maw, tua pen a ngah a theih huai mahmah khat. Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Thessalonika nihna a lian 2 a neu 7 pan 8 hong sim ning ei. Bang hang hiam cih leh a kiselsim siatna in na a sem khin zo hi. Tua a khaktanpa a kilakkhiat khit mateng amah in khaktan phot dinga, tua khit ciangin siatna bawlpa hong kilangkhia pan ding hi. Topa hong pai ciangin ama kam sung pana pusuak a hu tawh tua siatna a bawlpa sumangin amah hong kilatna vang tawh a susia ding hi ci maw. A khampa cih tak cianga na ngaihsun vawh leh a khampa om maw? A khampa khat om hi ci ei ve tu laitaka maw? Tua a khampa pen a kilakkhiat tak cianga tua hi a kihencip dawi gilo khempeuh kisuaktasak ding maw? Tuate na sem ding. Tu laitaka bel khanin om lua maw? Dawite om. Ahi hanga pawlkhat kikhih. Mailam zong sinto lai ding. Pawlkhat pen kikhih. Pawlkhat pen hih a omte nangawn pen a val a kana na a sep theih loh nadinga a kham khat om. Tua hi ve tu laitaka pawlpi ei i hamphat dan maw? Noah hun lai-a dawi gilo mahmah ci ni maw? Na numeite khawng a buan thei dawi ci mai ni. I tel theih dina. Tuate pawl pen kikhih tu laitaka hih kawhawm sungah kikhih ci ni, mailam zong sinto ding. Tua bek hi lo, a kikhih lo a suakta dawite in pen mihingte, Pasian thu um mite a val a kan hong hih theih loh ding a tu laitak pen a kham khat om hi ci. Tua pen Pentecost ni a Kha Siangtho maw? Tua khampa pen a kilak toh tak ciangin ah anti Khazih maw? Tua in, tua le a dang takin na nasia taka sem ding hi ci. Tua hi ciah Kha Siangtho hong kibuak mana dawi gilote in ah bang hia, suakta taka na sem nai lo ci mai ni maw? Tua a khampa Lai Siangtho gen dan ahi ve. Tua a khampa kila to dingin tua tak ciangin ah anti Khazih i cihcih le maw? Tua hih a gilo dawite in pen leitung nasia taka na sem ding hi ci maw? Tu laitaka a kihencip lo pawlkhat pen Kha Siangtho in hong kem hi lai maw? Tuate nangawn pen kham hi ci. Oi, Pasian mihingte tungah tua zah val sem thei lo ding, tua zah val sem thei lo ding cih pen, tua huhpa Kha Siangtho cihcih maw? Tua in pen i thanemna hong huh cih ciang bek hi lo. Dawi in a val a kan hong suk theih loh ding, aman gamgi na hih, na kham e maw? Ka tanu tua zah val hih thei lo ding, tua cih thei lo ding ci aman a kham om hi ci. Tua a kham pen a kilakkhiat tak ciangin ah hih dawi a gilo tengin ut banga na sem to ding hi ci. Tua pen gimna lianpi maw? Tua kawhawm sungah a kikhih teng zong tua hun tak ciang a kiphel mang ding. Bang hiam cih leh a khaktan om nawn lo ding maw? A kham Kha Siangtho kila to ta ding cihna maw? Hi in a lunglut huai mahmah khat hi ei. A nihna sim ni maw? A nihna sim ni le, khat, nih, thum. Thahatna nei uh a, leitunga om aikam thahatna tawh a kibang hi. Amaute in lei a po lopate, lohingte le singkungte susia loin, amaute taltangah Pasian ciaptehna a nei lo mite suksiat nading thu a ngah uh hi. Amaute in tua mite that loin kha 5 sung bawlsiat theih nading thu a ngah uh hi. Amaute bawlsiatna pen aikam in mi a deh cianga a nat bangin a na hi. Tua hun ciangin mite in sih theih nading a zon uh hangin a mu zo kei ding uh hi. Amaute a sihnop mahmah uh hangin sihna in amaute kiang panin a taikhia ding hi. Hi hi maw? A nihna pen bang hong kidawk cih leh tua kawhawmpi tawhtang, tua aksi kia pen a hon tak ciangin ah meikhu hong pusuak hi maw dena. Tuate a dang khat bang hong pusuak cia leh kauphe maw? A dang khat hong pusuak pen kauphe hong pusuak hi ci maw? Tua kauphete na pen bang cia leh lopate ne lo hi ci ei ve. Gamlaka lopa lohingte ne lo hi ci. Tua kauphete in kuate hi cia leh? Tua kauphete in kua suh cia leh? Mi maw? Mihing, mi nam nih om ai ve, hih sungah mi nam nih om ta. Kuate bel? Hih sungah mi nam nih hong om ta. Khatna pen a tal a Pasian nambat, Pasian ciaptehna a nei khat. A khat pen 666 hi-in ah Satan nambat a kiciam mihing nam nih hong om lian ta maw? Hih kauphete in kuate va viak cia leh, kuate suh cia leh? Pasian ciaptehna a neite su nai lo ei ve. Hih tengah Pasian mite in bawlsiatna thuak nai lo maw? Mailam a thuak ding. A lian 13na i tun tak ciangin ah, tua hun ta, hih mun ta pen Pasian tate in thuak nai lo. Pasian i ciaptehna a nei mite in thuak nai lo in ah, Pasian ciaptehna a nei lo maw? Dawimangpa mite in thuak hi ci ei ve. Kauphe maw? Tua kauphe Kaupheite nuntak zia zong den tak ciah en ding. Tua Kauphete na pen mihingte maw, Pasian thu um lote vik ziahziah, nat piana ci ahi maw. Aikam in mi a deh tak cianga, scorpion te na mi a deh tak ciah na tawh kibang hi ci maw. Nat piana, mihingte bangci nuam hiam cih leh si nuam. A si nop hanga bangci, si thei lo. Si nuam mahmah maw. Tua Kauphe in a mei tawh pet mang ahih cianga na sa lua, thu um loten maw. Thu um loten na sa lua. Mite na sih nop hanga sih theihna om nawn lo, sihna taikhia ta. A nat bek thuak in ah, kha 5 sung maw, kha 5 sung gimsak hi ci ahi ve. Thu um lo teng khempeuh maw, a tua tengah pen thu um le thu um lo kikhen vilvel ding hi ta maw. Tu hun bel thu um le thu um lo kithei lo in ah, tua hun ciang bel bang le, Kauphe in hong pet le nang thu um lo dawimangpa mi hi ziau. Hong pheh kei le Pasian mi hi ziau. Kitel vilvel maw, hih hun tak cianga pen. Hih tengah pen thu umte su lo, su hi ci pet lo maw. Thu um lo teng bek pet hi lian ahi ve. Tua hun a lamdang mahmah maw. Kha 5 sung tua bangin pet hi ci maw. Kauphe pen Joel kamsangte hun lai-in zong Kauphe na om maw. Tuate Paikhiatna a lian 10na gimna lianpi sungah pen Kauphe gimna khatvei na om ahi ve. Mosi te hun lai Egypt gam gimna nam 10 sungah Kauphe gimna na om in. Ahi hangin ah tua gimna nam 10 sungah pen hong sim hi leng. Tua ciangin Kauphete in Egypt gam tung tengah hong leng uh a, Egypt gam sung tengah a om hi. Tuate nasia mahmah a, a beisa in tua bang Kauphe om ngei lo hi. Cikmah hunin zong tua bang a om ngei nawn kei ding hi ci. Gimna nam 10 sungah Kauphe gimna khatvei om in ah, ahi zongin ah tua Kauphe pen om kik nawn lo ding ci. Ahi hang hih gimna lianpi sungah Kauphe om kik. Tua le bang ha, koi ci dan in ah maw. Lai Siangtho in ah Mosi hun lai-a Kauphe gimna khatvei mihing Egypt mite sumang khin ahi ve. Tua Kauphe gimna pen om kik nawn lo ding ci. Ahi hang gimna lianpi sungah Kauphe gimna om kik. Tua pen bang ha, koi ci dan in ah. Den tak ciang zong na tel ding uh na ngaihsun leu cin. Hih kamsang pan ah Johan in a muh dan ah pen Kauphe hi a cih hangin ah Kauphe tawh kibang hi a ci ahi ve maw. Kauphe ci-in Kauphe tawh kibang hi ci-in na ngaih, tua na koih phot maw, tua dan maw. Lamdang mahmah. Tua Kauphe ten pen thu um teng bangmah cih lo in ah, Covid sunga, Covid veite thu um lo teng hi cih i ngaihsut pian dan khat a, tua dan hong hi lo lo ding in ah, hih sungah pen hih Kauphe in hong pet le bel na mahmah dingin si nuam liang ding maw. Ahi hang tua pen nang pen dawimangpa mi ci, dawimangpa mi ci, Pasian mi teng bangmah cih lo ding ci photphot ni ei. Tua hi leh hih Kauphe gimna pen om kik nawn lo ding ci a, bang hanga om kik hiam? Tua hi leh hih Kauphe pen bang dan hi ding hiam ci pen ngaihsut huai mahmah maw. Kha 5 sung gimsak ding hi ci ei ve. Kauphete pen hih Kauphe i nuntak zia pen kha 5 sung nungta hi ci, kha 5 takte Kauphe pen si hi ci maw. Tua hi leh Kauphe mah hi ding hiam? Bang Kauphe hi ding hiam? Bang hi ding hiam maw? Hih mihingte a bawl hi gimna lianpi sungah a cih pen tua na ngaihsun un la. Tua tak ciangin ah mite pen na sa lua ahih ciangah maw, tua Kauphe in pet cin na sa lua ahih ciangah si nuam. A si nop hanga si thei lo. Tua laitakah bang om hiam cih leh mihingte lungtang kidawk maw. Mihingte in pen a kikhel ding sanga si nuam zaw hi ve. Na ngaihsun thei uh leh. Gentehna, zu dawndawn khat in ah a kikhel ding sa si nuam, a sih dong dawn nuam zaw, tua pen mihing pianzia. Zatep khat in ah pen a kikhel ding sanga sihpih ding ut zaw. Tua dan mai vei tengah zong Kauphe in pet cin na sa mahmah, a kikhel ding, Pasian lamah kihei ding sanga bangci, sihna zong zaw uh, tua pen mihing lungtang hi ei. A khauh dan maw. Tua hi leh tu laitakah bang hanga mite kikhel thei? Bang hanga kisik kik thei tu laitakah? A dang hi lo maw, Kha Siangtho hang hi ve tua pen maw. I kisik kik theihna, i kikhel theihna cih pen ei a hi lo, Pasian nasepna maw. Kha Siangtho nasepna na hi. Tua Kha Siangtho kilat to hi leh kikhel theihna cih khong maw, Pasian mai ki-ap kik cihna khong maw, mihing lungtang a om mengmeng, om khol lo na na hi. Mihingte lungsim a khauh dan tua dan na na hi ei. A dawndawn khat in pen a khawl sanga si nuam zaw a kidawn. A gilo khat pen a kikhel sanga si lianga gilo nuam zaw. Mi that khat gentehna, Islam biakna bang hileh a kikhel sanga si lianga na sem ning cih pen mihing lungtang maw. Bang hanga kikhel thei lo, bang hanga kikhel nuam lo? A kikhelsakpa tawh kigamla lua cihna maw. A kikhelsakpa na sungah mun ngah vet lo cihna. Bang hanga tapa taimangpa kikhel thei? A kikhelsakpa in mun ngah cihna. Aman a kikhelsakpa a lungsim hon cihna maw. Kikhel theihna, kisik kik theihna cih pen Pasian nasepna maw, Kha Siangtho nasepna thupi mahmah. Tua hi ciah hun tak cianga mite kisik theihna zong om khol lo dan na hi ei ve. Si zaw tham ding, hell gam tung zaw tham ding cih dana amau tua zah lungtang na om maw. Tua hi tak ciah tuni inah na kikhel theih kei leh maw, na kisik kik theihna na neih kei leh Pasian Kha Siangtho tawh kigamla mahmah zong na na hi kha ding maw. Mihing pen tu laitak pen i kikhel theihna, i kisik theihna hun hoih mahmah cih maw. Tua hong gen nuam ing. Tuni inah a thupi pen i Bible study ah i ciahpih ding zong tua hi mai inteh maw. A thumna, kauphete pianzia. Tua hi leh hih kauphete pen bang kauphe hi ding hiam cih sim ni maw leh. Khat, nih, thum. A ha uh humpinelkai ha tawh kibang hi. Sik awmdal tawh a kibang awmdal bulh uh a, amaute khazapna ging in galsim dinga a tai henhan sakol leng honpi ging tawh kibang hi. A mei uh aikam mei tawh kibang a, a sungah gu a om hi. Amaute in kha nga sung mihingte bawlsiat theih nading thu a ngah. Kauphe takpi ahi dia le hi zong. Zelah. Ngiungau kei nak lauhuai di ven maw. A mai bang mihing maitang kamsang pan a muh ahi ve hi dana, a muh dana gelh ahi ve maw. A masa aksi kia zong pen aksi takpi diam cih om pai ve maw. Tawhtang hong thei, tawhkem thei cih pen aksi taktak hi lo ding inah. Dawi nasepna khat, dawi note khat bel hi ding ahi ve maw. Dawi sung pana khat bel hi ding. Hi zongah kauphe gimna pen Lai Siangtho lui sungah om zel inah, ahi om kik nawn lo ding ci. Hih kauphe gimna om tua le ka hih kauphe takpi ahi diam cih tak ciangin a mel mahmah en leu cin nak lauhuai mahmah maw. Tua le hih kauphete pen bang hi ding hiam maw? Dawi takpi hi ding hiam? Ahih kei leh America te F-117 maw hi ding hiam? Ahih kei leh kauphe style tawh kibawl a tengka maw M22 hi ding hiam? Maw, tuma kum 2000 lai inah vanleng mawtaw internet om ma inah Pasian inah gentehna inah America te i B-2 Spirit ci pak ni e. Tua vanleng minthang. Tua ong musak leh bang ci ding hia le en. Vanleng cih dan kizang ngei lo i cia bang a mu ding hiam ci leh. Bakpi khat leng inah. Bakpi khat leng hi ci ding hi ve maw. Tuma kum 2000 bang inah. Tua le hih kauphe pen bang hi ding maw. Hih teng zong hi ding a ci hi kha ngei maw. Hi thei, hi lo thei. We don't know, maybe ci o. En ve ua lukhu nei in a mei ci inah. A mei a gupa inah ci inah. Hua ci ci inah. Johan kamsangpa muh pen kauphe a mu ahi ve maw man. Kauphe tawh kibang ci ve. Hih teng zong hi lo thei maw. Hih teng zong hi lo, a dang hong piang lai ding galvan zong hi thei maw. Ahih kei leh dawi mahmah zong hi thei mai ahi ve. Ganhing dawi mahmah zong hi thei. Gentehna in Adam te hun lai inah Satan hong lak in ci leh gul lak ding ahi ve maw leh. Ahi hang tua gul pen Satan hi lopi e. A sungah a nei a sem bek ahi ve maw leh. Tua galvan minthang i cihte rapture khit tak ciangah dawimangpa khut zat vive ding hi lel ei. America te galvan minthangte khawng maw. Rapture pathum mite nga len toh tak ciangin ah dawimangpan a ut banga zat theih ding na na hi. Hih kauphe pen bang kauphe hi ding hiam i cih tak ciangin ah ngaihsutna tampi om. Dena aksi kia bang ya. Thum theologian pawlkhat cin ah Nero hi ding hi a ci nang om maw. A yang thei khang en thei lo in ah. A lampi dan i et tak ciangin ah tun i mit khai muh theih tak ciangin ah muh theih ding tam lo ta e maw. A mai pen mihing mai banin a mei nei in ah tua gu paikhia in cih khawng e maw. Tua takte a ging pen sakol hu ging bangin ah, huih ngaih mahmah hi ci e maw. Tua hi tak cianga hih a muh kauphe, kauphe taktak pen ahih leh Egypt gama gimna kauphe, gimna pen tungkik nawn lo ding hi ci. Tua hi leh hih a muh kauphe pen bang hi ding hiam cih pen a tihciah gen theih loh maw. Ahi zongin ah tu-in ah i muh theih ding tampi tak om ci man hi maw. I ngaihsut theih ding tampi tak om. Hi-in ah i theih ding a pen tuma kum 2000 lai-in ah bangmah man video a tembaw bel om sam maw, tua lai vanleng mawtaw om lai-in ah Pasian in hih vanleng khat hong musak leh en pen vasa hi, ngasa hi i cih ding tampi tak om maw. Tua dan ah a muh ahi kha ding hiam maw, kamsang pan ah hih dan ah a muh hi kha ding hiam cih ngaihsutna om ci ni maw. Mite gim a pia thei ding. Hih zah ci phot ni a hih pen. A tawpna maw, ka zawh nading ci ni leh a tawpna sim ni, khat, nih, thum. Gimna khatna a bei zo hi. En in, hih teng khit ciangin gimna nihna hong tung lai ding hi. Bible study, tua ciang maw, kei a mailamah siate, siamahte hong zomto in ci-in ah. Hih tengah tua kawhawmpi maw, kawhawmpi a uk vantungmi min pen Abaddon, ahih kei leh Apollyon a min hi-in ah, vantungmi kawhawmpi a uk vantungmi min hi-in ah, Apollyon ahih kei leh Abaddon. Tua pen a thu dang hi lo, a min hoih cih dan hi lo. A susiapa cihna hi ziau maw, a bawlsiapa ahih kei leh a susiapa cihna hi ziau. Dawimangpa min khat hi cia hi lel maw. A tawpna dawi hi cih ding hi mai maw. Satan gilote hi cih ding hi ziau maw. Tua in ah hih kawhawmpi uk hi maw, uk hi cihna hi-in ah. Amah in ah mite bawlsiat theih nading, thu umte bek a bawlsia hi lo hi aw. Mailam ah bel thu umte bawlsiatna zong om ding. Thu um lote zong a bawlsia hi, hih hun ah maw. Thu mi a kici limlim a man susia, bawlsia, a hi theih zah bawlsia maw. Tua pen hih Abaddon ahih kei leh Apollyon a cih pen a susiapa, a bawlsiapa cihna hi-in ah, dawimangpa min maw, dawimangpa min hi cih a kiphawksak hi nuam hi hang in ah, tua hi tak ciangin ah ei thu um mite maw, ka tawp nading in ah thu um mite, tu laitak a thu um mite i hamphat dan maw, bangzah a Pasian hong it. Hih bangah a gilo mahmah dawi tampi tak a om lai maw. Pasian in tuate sung pan a nang le kei hih bangah amah biakpiakna i neih theih pen a lamdangpi maw. Amau a thahat mahmah hi-in tuate sung pan a suahtakna, damna i ngah theih khawng e maw, Pasian i biak theih khawng, ahih kei leh Jesu khephungah i zot theih cih khawng, i kikhel theih, i kisik theih cih khawng maw, a hamphat dan tu laitak pen gen zawh loh. Hih niai nuai teng hong kikhah leh nuntak zawh ding hi lo. A sih nop hang a la si thei lo ding. Tua hi tak ciangin ah pawlpi mite a kuamah peuh maw, Pasian in hun pha hong pia. Hih gimna sung pen Pasian hehna gimna sung hi-in ah, Pasian in ah dawi gilo mahmah teng zong khah mang ding, a gimna tampi a kibo mang ding hi-in ah, mihing ta i thuak zawh ding hi lo maw. Ahi zong tua sung tengah Pasian in ah aman a kammal hong pia lai. Tua tak ciangah a Kha Siangtho ei tawh hong omkhawmsak lai. Jesu mahmah zong ei tawh omkhawm hi lai maw. I hamphat dan tua hi tak ciangah kigen zo lo ci ni maw. A hun hoih mahmah. Hih hun pen a om den ding hi lo maw. A bei ziau ding. Hih a bei ziau hun tak ciangin ah hih bang teng hong piang ding. Tua hi tak ciangah Mangmuhna i sin pen nakpi tak thupi maw. Hih hun sungah lungsim khauhte ta cih khawng maw, i om het lo ding. Pasian sungah maw, hoih taka i ngaihsut mahmah ding thupi inteh maw. Gen siam ta leng, siam ta kei leng ci mai ni maw. A hun hoih hi, hi ziau maw. A hun hoih hi. Hih dan hun pen hi gige lo ding hi cih pen i phawk ding thupi maw. I vekin khatvei ding to ni na maw, worship team te hong kah to un la leh a huam thungetna tawh zom to ni na. Naupangte maw, naupangte zong a mai hong pai vua leh. Naupangte a mai ah hong pai tangtang a thu i ngetsak tangtang pen thupi lua maw. a huam thungetna a paito hi ni. Tuni pen vangam leimong dongah ding zong thu zong ngen nai kei phot ni ci ni maw? Na innkuan sungah a kikhel thei lo mi om hiam maw? A lungsim khauh, Kha Siangtho tawh a kigamla mahmah mi om hiam? Tuate a ding thu ngetsak ni mate. Na tate, na nu, na pa, na sanggamte zong maw, hih gimna sungah Pasian hehna, ahih kei leh dawi bulomtang hun, dawi gilo hun, a kikhah hun tak cianginah tua sung paninah a suah, i suahtak theih nading maw, i pawlpi sungah a mina na lawh theih le zong lo inla maw, kikhel theihna, kisik theihna, Jesu Gumpa Honpa san theihna, Topa sungah nuntak theihna maw, tua thu ngen ding maw, i naupangte a kipaninah. Tua leh tuni-a hong kikhawm zo lo i phawkte zong, i pawlpi mite a ding, innkuan a ding zong maw, i vekin a khatvei thungetna nei khawm ni leh. Aw Topa Pasian, tuni-inah na kammal hangin Topa na tawh lungdam thu hong ko ung ei. Na tate nong kem a, tuni-inah lauhuaina, sih theih nat theihna pan hong kem bek hi lo. Dawimangpa, aw Topa Pasian, a havang kawm panin Topa nong kem hi. Tuni-inah kisik theihna, tuni-inah kikhel theihna hun nong piak manin Topa na tawh lungdam thu hong ko ung. Kote hong huh dinginah Topa tuni-in Kha Siangtho a tawntungin na tate tawh hong tenden a, kote tawh hong omkhawm ding Topa Jesu nang mahmah kote tawh nong tonkhak, nong nuntak khum manin na tawh lungdam thu hong ko ung. Tuni-in a kikhel nai lo Topa lungsim khauh om leh tuni-inah Kha Siangtho aw nangman hong nipsak in. Topa Pasian aw, nangmah Jesu Gumpa Honpa hong san ka innkuan sungah, ka pawlpi sungah a neu pen pan a lian pen dong, aw Topa, a sak lungtangte, suang lungtangte Topa nangman hong kheksak inla, aw Topa nangman Kha Siangtho lungtang hong guan ta in. Topa Pasian, a lian mahmah na hehna gimna sungah Topa a suakta dingin Topa na kammal om mah bangin na tate tungah, aw tuni-in hotkhiatna ni hi. Aw Topa, tuni-in suahtakna ni hi. Tuni-in Topa gupna kong kihong lai ahih man tuni-inah na tate sungah Topa hong lut in. Ka lungsim kongkhakte uh Topa khatvei hong hon ung ei. Tuni-in gupkhiatna ni hi. Tuni-in hotkhiatna ni hi. Ka nuntakna uh Topa a bei ma-in na tate sungah na hong sem in. Na hehpihna Topa a kham Kha Siangtho a kilak toh ma-in Topa na tate sungah Topa na hong sem inla, aw Topa pianthakna, khamina le Topa nangmah sungah tuisuakna hong guan in. Topa Pasian aw, nangman maw a maisak zo lo Topa lungtang tuni-in hong sattui inla, a kikhel zo lo lungtangte Topa nangman hong nipsak inla, aw Topa Pasian aw, nangman a khauh lungtangte nangma vangliatna tawh tuni-in hong nipkiksak ta in. Topa Pasian aw, a kihei nuam lo lungtangte Topa Kha Siangtho vangliatna tawh hong hei inla, aw Topa nangmah kiang hong zuan nuam lo, Topa Pasian nangmah hong ngawl nuam, hong ngawlmawh lo, lum lah lum lo, sa lah sa lo, vot lah vot lo Topa lungtangte tuni-in khatvei hong khel ta in. Na pawlpi sunga ding Topa thu hong ngen ung ei. Kha Siangtho nasepna khatvei tuni-in hong muak kik ung. Topa nangman na hong sem in. Damlote tungah damna om ta hen. Suakta lote tungah suahtakna om ta hen. Aw kikhawm zo lo khempeuh tuni-in hih mun panin thu kong ngetsak uh hi. Topa suahtakna damna hong piaksak in. Khualzin gamvakte cidamin hong tun kik dongin hong kepsak ta in. Tuni hong sunga om, aw damlo om leh Topa damna hong piaksak in. Topa suakta lote suahtakna ngah ta hen. Topa nangma sungah nosuahna, tuisuahna om kik ngiat ta hen. Topa nangma hong muak ung ei. Nangma ompihna khatvei hong muak ung ei Topa. Hih sungah Topa na tate nangma hong muak ung ei. Ka lungtang kongkhak uh hong hon ung Topa. Ka sung uh hong teng in. Topa nangma hong muak kik ung ei. Kha Siangtho nangma hong muak kik ung ei. Ka sung uh hong teng inla nangman hong puahpha in. Na tate hong khel in Topa. Na tate hong puahpha in. Aw na tate sungah na hong sem in. Tuni-in Jesu min tawh Topa thu hong ngen ung ei. Hih naupangte tungah pilna siamna om henla, aw Topa Jesu Gumpa Honpa hong sangin piangthakin Topa, a Topa sia le pha khen thei a, leitung siatna tawh kipelh den in tawh thu hong ngen ung. Pilna siamna hong piaksak inla, tunglam pana hong pai, aw nangma kiang pana hong pai Topa pilna hong piaksak in. Topa na tawh thu hong ngen ung ei. Topa Pasian aw, naupangte sangkahnate ah Topa kum khat sung nong gualzawhsak manin lungdam thu hong ko ung. Zum le hiam lauhuaina, siatna tuamtuamte pan bittakin hong kepsak lungdam thu hong ko ung ei. Mailamah zong Topa na tate hong ompih inla hong nusia ngei kei in. Topa Pasian aw, siatna, zetna, aw a tuamtuam Topa Pasian aw, guallelhna, natna, dawimangpa nasepna khempeuh panin, aw a kham Kha Siangtho in Topa Topa na tate hong kem a hong huh a nong makaih ding lunggulh in na tuat thu hong ngen ung ei Topa. Biakpiakna sungah nangman hong ompih in. Aw Topa Pasian aw, a siangtho, a vanglian, a sangpen Pasian nangmah kong biak uh tak ciangin lungsim kha pumpi suakta takin a hing biakna Topa kong lui theih nadingun ka lungsim hong siangthosak inla Topa nangman hong makaih ta in. Ka zak ding uh na kammalte a kipan a aw a kiluikhia biakpiakna khempeuh Topa nong san theih nadingin Topa na tuat thu hong ngen ung ei Topa. Tunin biakpiakna khempeuh Kha Siangtho mun pian Jesu min tawh thakin khatvei hong kiap ung Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah i biak Pasian, a hoih Pasian, a galhang Jesu phatkhawm dingin i vekpi in hong zawn ing maw hih lai-ah. Tuni i lungkhamnate khempeuh i biak Pasian hong tuisuaksak ding hi. Amen. Amen. A hong hencip khaute khempeuh Pasian tuni hong tatkhiatsak ding hi. Amen. Amen. Khua hun kikhel in, mui nunzia kidang zong, nong itna kipin kikhel ngei kei. Mualte kiling in, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding. Mangthang ngei, khua hun kikhel in. Khua hun kikhel in, mui nunzia kidang zong, nong itna kipin kikhel ngei kei. Mualte kiling in, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding. Mangthang ngei lo ding. I la hong pang ka niam kim lo ding. Khuamial thupi tawh ngai lau kei ding. Ei la hong pang pa muanhuai hi. Kua lian ngei lo hi. I la hong pang ka liam kim lo ding. Khuamial thupi tawh ngai lau kei ding. Ei la hong pang pa muanhuai hi. Kua lian ngei lo hi. Khua hun kikhel in, mui nunzia kidang zong, nong itna kipin kikhel ngei kei. Mualte kiling in, van le lei mangthang, a mangthang ngei lo biak Pasian kammal ahi, amen. Mangthang ngei lo. Khua hunte kikhel mah ta se leh biak Pasian hoihna kikhel ngei lo. Khua hun kikhel in, mui nunzia kidang zong, nong itna kipin kikhel ngei kei. Mualte kiling in, van le lei Amen. Tu-in ah i biak Pasian khe phung khat vei zuan lai ding hi hang. I mitte si-in ah i om theih bangin i suahtak danin om in tuni-in ah i biak Pasian hong sepsaksa nate ngaihsun kawmin ah tuni-in ama min phat khawm lai ding hi hang. Lungsim dangkhamin bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang nangma khe phung bek ka tawldamna na khut tawh nong pum hi. Lungneu khak unin lamen bei-in lungkia in ka um hun ciang kong kikona aw nong za kei, hong hupa nang na hi. Lungsim tangkhamin bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang nangma khe phung bek ka tawldamna na khut tawh nong pum hi. ka hih man lungkia ken, nang kong thakhauhsak ding. Bitna kong hu in, ka deihna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Nang tawh hong om khawm ka hih manin lau kei in. Nang tawh Nang tawh hong om khawm ka hih man lam in. Eite tawh hong om khawm in i biak Pasian, hong taisan ngei lo i biak Pasian hi. Amen. lo. Amen, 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 amen. Lampi ah mawhsia thuakin liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin a liangkho tung hong pua hi. Tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, hong hong ciang zong hong nusia lo. Nusia ngei lo Jesu. Lampi ah mawhsia thuakin liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin a liangkho tung hong pua hi. Migilote mawhsia thuakin sisan naisan tawh kidim in, hun in nei lo mipa khat lampi ah om. Siampi lianpa in hong muh ciangin lamnawh tawnin hong taisan a, Levi mipa zong don loin paisan hi. Sanggam aw, lungngai kik dih in, simmawh mawhsiatnate thuakin, hun in nei lo lampi ah na puk hun ciang, na muante hong kimu mawhmaw, na lamet-te hong taisan zong, nang hong taisan lo, hong nusia lo khat. Amen. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i puakkhak lo hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah mawhsia thuakin liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin na liangkho tung hong pua hi. Na ihmut sung kha nangawnin vantung mite hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Gimmet tawlin na bah hun ciang, muvanlai tha hong guan ding a, dan a beipite hong kantanpih ding hi. Oh, tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i puakkhak lo hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah mawhsia thuakin liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin a liangkho tung hong pua hi. Na na ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhauhsak ding a, na lungkhamna kuangpi khempeuh lametna kongpi suaksak ding, na gahte mai-ah gualzawhna kong pia ding. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i puakkhak lo hun omna nuam, nang na omna a nuam hi. Topa nang tawh tonin pai leh, nang tawh tonin pai leh, bangkim a muanna Topa na om, nang na omna nuam, amen. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi. Topa ka sianga om hi. Nang tawh tonin pai leh, bangkim a muanna Topa na om, nang na omna nuam sa ziazia lai ding hi hang, amen. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi. Topa aw, ka sianga om hi. Amen. Nang tawh tonin pai leh, bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Tua hoih biak Pasian khatvei pahtawi khawm ziazia ni. Amen. Nang omna nuamsa ung ei Topa. Nang mahmah nong om ciang nuamsa zungzung ung ei Topa. Nong itna nong hehpihna kote ading kicing lua ei Topa. Amen. Lungdam lua ung ei Topa. Amen. Topa, i biak Pasian khatvei hun pia lai ding hi hang, daitakin ah i biak Pasian ompihna, i biak Pasian awkhumte khatvei ngai lai ding hi hang. Na lungsim khempeuh tuni-in Topa mai-ah sungkhia in. Hong khaktan cip kha gilo nasepnate khempeuh hi zong, mavan daupai theih lohnate ahi zongin, a tuamtuam na lungkhamnate khempeuh tuni biak Pasian tungah sungkhia in. Amen. amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Oh, amen. Oh, yeah. Amen. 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 Na hoih lua hi Topa, a phattak pen, a biaktak pen. Amen. Jesu Sing it out. Yours is the kingdom. And yours is the kingdom. Yours is the power. Yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom. Yours is the power. Yours is the glory forever. Amen. Singing, yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Hallelujah. Jesu, tuni-in ah a sang pen dinmun ah tu-in ah, Pa gei ah tu-in, eite leltak a dingin ah leitung ah hong pai-in, eite thuak ding tang thuaksak, ei sep ding tang sepsak i biak Pasian Jesu hi. Amen. Tua hi biak Pasian, khatvei pahtawi khawm ziazia lai ding hi. Amen. Lungdam lawm ei Topa. Topa, nangmah mah nong om ciang nuamsa zungzung ung ei Topa. Mundangte tawh Topa tehkak thei ding hi kei Topa. A nopin nuam ei Topa. Amen. Topa, ka vaite khempeuh zong Topa, van gik a pua mite vanzang nang pia khin na man lungdam ung ei Topa. Lungkham mite tawh lungdam nang pia zo na man lungdam ung ei Topa. A khian cip mite tawh suahtak nang pia zo na man lungdam ung ei Topa. Tuni-in ah Topa, ka hun neih lai khempeuh zong na man ngompih lai nget ta cin Topa Jesu min suang thu kong en ung ei Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 I suakta hia, guai nuam i sa hia? Nuam mah tawh. Pasian in ah hong ompih tak ciang, Kha in ah eite tungah hong lawn tak ciangin ah nakpi takin nuam mah tawh. I theih loh kalin ah i khitui naptui tawh mah tawh sinin Pasian mai kibia maw, Pasian kibia maw. In ah hihte khempeuh pen Kha Siangtho nasepna ahih manin ah tuni Praise and worship hong makaih a tate khempeuh ahi zongin ah, Lai Siangtho sinna hong pia Sia Thawng Lam ahi zongin ah, Topa in a thakin thupha hong piaksak, amaute khutbetna tawh pahtawi dih ni ei. Halleluiah. Topa in thupha hong piaksak semsem hen la, hong zatsak semsem ciat ta hen. In ah tuni in ah i kiangah i tu i lawmte en in ah maw, maithak om hia le guai. Tuni ZCC pawlpi a dingin ah khatveina ka kikhopna hi a ci khawng i om kha hia? Hong en kiaukiau kai maw? Om vat lo maw? A om vat kei a leh i kiangah a tu i lawmte maw, i vei le i takate no set in ah maw, tuni pen nang pen kei a dingin VIP hi teh na kici dih maw. Halleluiah. Amen. Topa in ah tu kha sung tawntung maw, May kha sung tawntung Topa in ah cidamin i pawlpi hong kem ngiat mah tawh, i sepna i bawlnate ah Topan lawhcinnate hong pia, a lawhcing lo, bangci dih a siatna tuak i om hang i nuntaknate Topan hong kepsak maw taw. Tuni inah dam lote a om hang inah Topan dam inah in hong ciahsak kik zel. I lawhsap hang inah Topa inah tuate khempeuh ama hoihna hong musak zel ahih man inah i biak Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Khatvei hong cisak nuam lai ngei. Lawmna maitaina nong suaktasak ngiat na ci dih vo. Halleluiah. Na kimaitai pah dih e. Gum ngeungau a na kici lo ding maw? Gum ngeungau a na kici uh le bel na maitaina hong suaktasak a cih bel man lo dih ai ve. Tua hi cianga na maitaina nong suaktasak ngiat cih pen i kianga i lawmte la kihong, ei la kihong maw? Tua ahih man inah nakpi tak inah, tuni inah kha in eite tungah na hong sem lungdam hang inah i hunte a banah paisak to nai kei ni ei. Inah Topa hoih hi ci ngiat dih ni, khatvei ka lungsim a suak lo mahmah maw? Topa hoih hi in, kei tungah, ka innkuan sungah, a pawlpi sungah maw taw, tuni inah Topa hoihna thumvei ciat pulak ni ei maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, ka innkuan sungah ci ni ei. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi ZCC Tennessee pawlpi sungah ci sese ni. ZCC tampi tak om ai cia maw? Inah Topa hoih hi Tennessee ZCC pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi Tennessee ZCC pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Tennessee pawlpi. Topa hoih hi Tennessee ZCC pawlpi sungah. Amen. A Tennessee pa le leng phamawh kei e maw taw. Topa hoihna kiciangtan kei e. Halleluiah. Topa na ama hoihna pulak a tate a ding inah ama hoihna a thak a thak inah hong musak semsem ngiat ta hen. Lungdam hang e le, i hunte a banah zom to ni hinah. Tu inah sumpi apna maw, siapa tung pan inah hong neihsak inah, tua khit ciang inah humsel la pawl inah hong zom to ding hi maw? Tuate khempeuh khutbetna tawh muak ni ei leh. Topa lungdam ung, tu sun inah nangma maipha hong zongsak in, hih bang inah Topa Pasian phatna biakpiaknate nong luisak bek tham loin, tuni inah kote tungah thupha tampi tak nong pia a, nong piak thuphate tungtawn inah Topa nangma mai-ah biakpiakna, piakkhiatna tawh nong luisak man zong na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, tuni inah sehsuah, seh 11te, 12te a kipanin le Pa Pasian aw, tuni in citpiakna ahi zong, building a ding ahi zongin, Topa Pasian aw, tuni inah Topa, nekkhawm a ding ahi zong, tui a ding ahi zongin, aw, piakkhiatna tuamtuam khempeuh Topa na khut ah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak inla, hong pungsak inla, aw, Topa Pasian aw, zatnate ah nangman thupha hong piaksak inla, aw, Topa Pasian, a mangthang kha tampi Topa, a kiman sum le paite le sepnate ah Topa nangma hoihnate ka muh semsemna hong suaksak ta in. A piakhia mimal kim tungah Topa cidamna om henla, na pawlpi sungah Topa cidam lungnop suahtaknate na man piaksak inla, piakkhiatna hangin Topa thupha gah tampi at kik ding na man thupha hong piaksak ta in. Piakkhiatna na khempeuh tungah Topa nangma ompihna le nangma tungah kong lui uh Topa lungsim tawng paninah hong phulkhia lungsim tawh Topa Pasian piakkhiatna khempeuh ah thupha nong piaksak ding lunggulhin Jesu min tawh lungdamna ko in na khut ah apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Zion Home Cell te dawmsan kei maw guai. Topa in ah thupha hong piaksak ngiat hen aw. Lengthe khuang mah bang kilkel bek uh ei. In ah la golh thei uh ei maw taw, nau nen om kei un ah, picing mahmah ngemngam un ah, hampha uh ei maw. Topa in ah hong zatsak semsem hen la, ama hoihna thupha hong tuamsak ngiat ta hen aw. Lungdam hang in ah, hun tawm khat hong la nuam ing ei. I teci panna khat maw. In ah, kei le kei hong kipia ziau ning, bang hang hiam cih leh chairman ka hih ciang. Siama Cing Neu kei bel gen keng in ah maw. In ah, Topa hong ompihna maw, teci hong pang nuam ing in ah, a kuamah peuh nong thungetsaknate uh hang in ah, ka khualzin vua kipan maw taw, buaina, ci mai ni kong ciah kik lam vua kipan buaina haksatna tuamtuam thuak in ah, a nung lama U Khen gen mah banga tukum pen ka vai uh khatvei a, a senpi khat zong om het ngei het lo e maw. Ka visa ziau uh a kipan in ah hi to nemnum den e. In khualzinna tia zong ko i lamet sanga daupai lo zaw ci mai ni. In ah a nengneng, tuak kha, tuak kha ci mawk ni in ah. In ah, om khualam bel ka pai uh a, ka va tun uh tak ciang bel Topa in ah, cidam in ah hun nuam hong zangsak maw, nu le pate tawh hun nuam hong zangsak, ka uh i lunggulh bang zong hun nuam, hun hoihte va ngah thei. In ah, a lamkalte ah pen ko i ngaihsut loh pipi ding khawng maw taw haksatna neuhneuh tuak e. In tuate khawng, tua teng tawh ci mai ni maw, nong thungetsakna uh tawh cidam a hong tung tua khit kal nih zong, a kal nihna sunga pen motor accident hi leuleu maw, U Khen motor accident leuleu. In ah motor paih hi leuleu maw. In ah hih teng ka tuah bialbual tak uh cianga pen, ka lungsim bang kei bang ci mai ni, hih cin ci le sang ngaihsut ding hi leh pen, puakhak mahmah e maw. In ei a, ei i taksa tawh thuak ding hi leng pen puakhak mahmah. In ah, ahi zongin ah, a kuamah peuh nong thungetsakna hang in ah, kei bang tua ka zin a kipan zong a dam, ka tha zong a dim khol lo, kong ciah cianga zong tua dan a, Delhi khawng bang la lum ta buang a i ciang maw, lum lua mahmah i cianga. I bang ca dia, i lungkhamna teng tawh ci mai ni, i tha zom lua mahmah ci mai ni. In ah tua dan a om in ah, gim cih tak kigim hi mai, siang gen a maw, kong tun uh ciang zong gim cih taka gim. In ah lungsim la gim, i tha la tawl a i cianga, an khawng zong i duh banga kine zo lo cin in maw. In ah tua dan a om kei e. In ah, biakinn kong pai uh tak cianga, thunget tak cianga bang ci hiam cih leh, Pa Thang in ah, Sia Man Lian nu zong a nidang tawh hong kima het kei ve a lung. Zawm mahmah hi ven tua tua, a khualzin nai zong, a cinat nai zong zawm mahmah hi te hong ci. A cih taka kei zawm cih ta zawm e, bangmah zong ka lungsim a om vet lo. In ah kikhaw, biakpiakna pai ding hi leng zong i lungsim bang ci leh bei kei e maw, i tha zaw lua i cianga, i tha bei kei a i cianga, i ngaihsutna lungsim zong bei hi mai. In ah, tua kawmkal ah, Pasian in ah, no teng i hong thungetna, kuamah peuh hong thungetsakna hang in ah maw taw, tha hong dim kik in ah, nungah, accident, U Khen hong accident leuleu tak cianga, aw, i lungkhamna teng zong, veng nai het lo mah hi ven maw, cih na phuai e maw, ei ut hui leh kituak nuam het lo e. Aw, dih dih aw cih ding lah, a bang hun a ut kua ut ding mate tua accident pen. Ahi zonga, aw, hi maw ci in ah, phone hong set tak ciang Pu Suan tawh va delh in ah. A na khempeuh pen, a mihing i ngaihsutna lampang panin ci leng pen zawm mahmah ci mai ni maw. In ah ahi zong Topa in ah hih teng a bang musak hiam cih leh, nidang a mawtaw ko i phutkhak ahi loh hang mi in hong phuphu e maw. Hong phu se, hong phukha ci tua zong, ko i, U Khen i lam pan pan a, amah i mawhna hi lo hang a, a hua lam pan a, a khial a meisan piang tai tak ciang man phu phei hi in maw. In ah, a tua ma a ka accident pen ciang a lah, ahi a khawl dide lai, mi puan, stop, all stop a khawl lai, always stop a khawl pen. Hong kitang phut suk ko lam a tai lo ding pi khat. Hong tai suk hong bing phut cih dan hi in ah. In ah hih khempeuh ka ngaihsut tak ciang, aw, hihte khempeuh Topa'n ei a thuak zo ding a hong koih hi ding ahi ve maw cih khat maw taw. Ka lungsim ah kei le kei tha kipia pong e. In ah, tua pen Kha Siangtho in hong hopihna hi ci-in zong ngaihsun ing. Nidang bang tua mawtaw bang, mawtawte bang it in ah, ci le sa ngaihsutna ci leng pen pammaih kisa lo mai ci mai ni maw. Zong i zatzat a ciang a nuam kisa i ciang a ki-it lua in ah, pammaihsak ci ta, pammaihsa in ah, ka khitui bang a luang ngei e maw. Ahi zong tu tung a bang hiam cih leh, Aw, hih nate pen a beimang thei lua mah tawh, vantlen nate bei na hiang Topan i nuntakna bittaka hong kepsak pen tua pen mah. Aw Topa, tun ka pasal in a zenzen ah tua mawtaw la sia, ka pasal bang deih loh pen nong nusia hi lai mawk le ken bang cih ding cih maw. Topan ten khansat hoih mahmah khat kei a dinga ka ngaihsutna hong kheksak ci ni ei maw. Inah tua nate tawh ka lungsim hong nasak lo zaw mah tawh amah i hoihna hong phatsak thei zaw cih tua pen tu tunga maw ka tuahsiatna uh hang inah maw, Topa hoihna ka muhna uh tuate cih hong pang nuam hi zaw ing. Tua cian inah tua dana thanem kei inah, nidang bang hileh pen tuate khong lungngai ngai a i om inah ahi zonga tuate tungtawna Topa inah ten khansa hong piak cianga, aw Topa, kote ngah dinga kilawm lopi mah tawh, neihsa lamsa nong piak hi lo hiam mah tawh, ka nuntakna uh lei hih kenkawm mualkawm lak pana mah tawh buannawi laka ci mai ni, Cikha bang bel amah buannawi pha deuh zanggam ai cianga inah buan lakah zang kikho ai cia buan lakah buannawi lak pana hong lamto Pasian, hih munah Topa nangmah hong piak nuntakna tawh ka neih loh kote tawh a kilawm zo lo zah donga thupha nong piak, hih zah bang hanga kithumthum ding ka hiam cih khat mah tawh Pasian inah ka lungtang mah tawh hong hopihnate a thakin hong musak ahih maninah Topa tung le thu hong ngetpihna a ta mi siangthote khempeuh tawh nakpi takinah ka lungdam. Inah haksatna i tuah khempeuh zong Pasian mawhsaksak ding cih zong ahi tuan sam lo hang khat veivei pen Pasian kiang question i dot nop hun tampi tak om maw. Ahi hang aman ei a din pen a sia hong gelsak ngei het lo na ahihna mah tawh ama hoihna amah tawh a thuk zaw i kizop theih nading tua pen hong na gelsak na hi zaw cih tuni tu hun inah mah tawh tu lai tu sawng tengah ka tuahkhak thu le ka lungsima hong phu valval teci pan nopna khat mah tawh hong suak. Topa pen ko a din a hoih ngiat ahihnate a thakin mu ngiat i ung. Inah kote i sep theih loh mah tawh ka hih zawh loh na tampi tak Topan hong sepsak mah tawh kote neih zawh loh ding thupha tampi tak hong neisak mah tawh tuate khempeuh ngaihsun kik leng, aw Topa, ken bang hang nang hong mawhsak zo ding, nang mawhsak ngam ding ka hiam mah tawh kei leltakin. Inah nang hong pepa na hi a, a lak kik zong nangmah na hi hi. Tua a siate sangin a hoih zong pia kik thei pa zong nangmah hi lo na hiam cih khat mah tawh lungmuanna khamuanna khat Topan hong pia ngiat ei. Halleluiah. Tua ahih maninah tuninah lungkham sinkham a mah tawh i sepna i bawlna te ah lawhcing a kisa lo mi i om lai a le zong mah tawh tuni hong pai kha khempeuh le hih teci panna a za a ngai khempeuh inah lungnop lohna mah tawh lungneuna lungkiatna na neih uh leh Topan hihte pen nang a dinga hong koihsak na hi zaw hi, nangmah tawh na kinawh nai zawk na ding hong koihsak na hi zaw hi cih tuninah hih mun pana teci hong lakkhia nuam ing. Halleluiah. Tua ahih maninah kha kunkun dingte hi lo, Topa hoihna a pulaklak dingte hi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah i haksatna ah Topa hoih, i nopna ah Topa hoih a cici zo dinga Topa inah eite hong tatkhiatsa i hi hi. Halleluiah. Tua ahih maninah tuninah zong natna satna thuakte zong Topan hong damsak mah tawh cidam inah biakinn hong tungsak, hong tung nai lote zong hong tung lai ding. Halleluiah. Inah tua ahih maninah guallel i kisa a pangpa i kisa ta zong inah Topa inah ei a dingin lampi khat hong bawlsak, hong koihsak den na hi zaw ei ci inah tuninah Topa hoihna a thakin ka muhna le a diakinah tukal sunga mah tawh Topa tawh ka kizopna inah hih teng ngaihsun kawma ka om tak cianga, Pasian tawh kiho a ka om takteh ka lut nidanga zong ka thunget tak cianga pen bangci dia dena ka cihna question dot nopna bekbek om e maw. Ahi hanga nung tukal ni li ni nitak maw le zan 12 maw hiam khata Pasian, Topa hopih, Topa cina, kei bel lumak kai cianga ka lup ma thu ngen zel maw inah ka bonus room vua. Inah thu ngen zel inah tua munah ka kiho laitaka Pasian aw cina tua nidanga ka thunget ngei loh dan kam bekbek hong suak e maw. Pasian phatna kam bekbek, Topa hoihna kammal bekbek hong luang e. Nidanga hi le bel Topa aw tuang pian tuang tong tua cisakin kote hi thei loh cin. Ahi zonga tua nitak tak cianga pen Kha Siangtho i hong lawnna ah bang hiam cih leh kei hih zawh loh ding na, nangmah hih zawh loh ding na tampi kong hihsak hi lo hiam mah tawh. Bang hang inah nang thumthum tautau ding na hiam cih khat mah tawh Kha Siangtho lawnna ngah in. Kei le kei pen kah cih taka ka pe maw. Topa nong ompihna nuam lua hi. Nangmah kong mawhsak khakna hi zong, nangmah mai-ah, bangci dia, kong phunsan khakna hi zong inah ka mawhna hong maisak in ci-in dena ka gen teng mah tawh Topa hong piak thupha pen phat dinga kilawm nangawn a kilawm banga kiphat zo lo hi lai napi inah kideih thuahthuah inah mah tawh a hoih zaw kideih thuahthuah hong piaksa teng nangawn zong a phat zo nai lo hi ve. Halleluiah. Tuate a lungdam koko zo nai lo pi a mah tawh a dang i nget thuahthuahte mah tawh tuate khempeuh zong Topa in i phawk theih zel nadingin ah tenkhansa hong pia zel hi ci-in ah, Topa lawhna a thakin ka ngahna, note khempeuh mai-ah Topa hoihna hong pulak leh teci hong pang hi ngei. Topa in ah a thakin mimal khat kimciat adingin ah kei ading bek hi lo in ah a za ngai mimal kim ading thupha hong hisak ngiat ta hen. Lungdam i ngei. Inah tuna hunpi tuni, Topa kammal hong pulak khia ding ahi Siamah Nu maw, Siamah Cing Neu. Inah aman hun hong la to ding maw, aman a tawp dong amah deih bangin ah hong la to ding hi, amah a zang ding Kha Siangtho le amah i suahtak dandan inah khut beng inah pahtawi ziahziah inah muak ni ei. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I muak ziahziah Kha Siangtho in pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni le, tukik ni le May kha ni tawp ni dong hong tonpih biak Topa hoih lua ei maw? I haksatna tuamtuam om ding, i pulak ngam loh zong om ding, a yang Topa hoihna tawh tuni inah a biakbuk siangtho Topa inah hong puakin ama min phat khawma kha sungah hong suaktasak khatvei Pasian le Kha Siangtho khutbetna tawh pahtawi dih nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian biakbuk sung i tun ding pen mihing tha tawh kihanciam thei hi inah, biakbuk sungah i nopsakna pen mihing tha in kihanciam thei lo ci tuni ka muhkhiatna hi. Tuni ka thulu dingin ah lunggulh ci-in ah Lai Siangtho Late 42 tang 1na i simkhawm thei diak guai. Khat, nih, thum. Sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin ka hinna in nang hong lunggulh hi, Pasian aw. Amen. Lai Siangtho ZSP panin ah ka lak hi inah, i Lai Siangtho hi i tawite a bel sakhi in luitui luang sialsial lunggulh bangin nang lunggulh ing ka Topa Pasian aw ci mawte. Inah Manglaite a bel my soul ci inah i kha, i lungsim, i pumpi, i bup inah Pasian lunggulhna cih tuni inah kipulak nuam hi hang ei. Inah tuni inah Pasian ompihna le Pasian hopihna a ngah Siamah Lian Nu hangin zong lungdam hang ei maw? Inah haksatnate inah ei Pasian tawh hong kinaisak mate, Pasian thusim hong theisak cih tuni inah ama tungtawn inah i zakkhak manin zong lungdam. Kei gennopte sungah zong hong genkhai ciangin ah hong malepsak Siamah Lian Nu tungah zong lungdam hi cih kipulak hang ei. Inah hih Late 42 pen Lai Siangtho sungah Late pen la, poem maw, Mangkangte inah poem ci inah la dawng ci ni maw, dawng khatna, dawng nihna cih dan ah a lian, Late te pen a lian khat, a lian nih kici lo inah dawng. Tua ciangin ah number ci inah number khat, number nih, number thum cih dan ah kisim ci ni inah tuni pen Late dawng 42na sungah pen bang om hiam cih leh, Late, Pasian phatna late om mate, Pasian tawh kizopna late om inah hih 42na cianga, Late thu sung sin ding hi lo i hih manin ah ka gennop pen hih Late 42 pen maskil ci inah spelling a bel maschil kici kha in cin. Tua pen banga lungngaih a Pasian i phat ding cih pen tua maschil ci inah kigen maw? David kumpipa in zong pen hih Late sungah tua maschil dana la a phuah pen dawng guk bang om e. Dawng guk bang om inah tua khit ciang hih Late 42 leuleu cianga pen ama phuah hi lo inah, Korah tate maw, Korah tate cihte pen kuate hiam cih leh, biakinn, Jerusalem biakinn sungah musician te maw, ei kiangah hi leh hiah music tumte ci ni inah musician te in zong la phuak. Tua khit ciangin ah hih maschil pen Late sungah dawng 13 om inah guk pen David phuah inah a dang sagihte cianga bidana Korah tate maw, tuate pen Pasian biakinn sungah music tumna tawh Pasian adingin ah ma a pangte, mate, temple musician ci-in ah tuate in phuak, tua khit ciangin ah Asaph ci-in ah, Asaph cih ciangin ah tua pen David maw, Kumpi David i chief musician ci-in ah, music makai, gentehna ei ZCC ahih leh Khailek maw, Pa Khailek dan hi lo dia maw, tuate in zong phuak, tua khit ciangin ah Heman le Ethan cihte in zong pen hih Maschil pen phuak uh in ah, hih Maschilte pen koi takah om sese hiam cih leh, Korah tate na pen dena 42na maw. Tua ciangin ah Lai Siangtho Late sung i sim tak ciangin ah i phawk ding, tuni a kei gen tawm nong phawk khak uh leh ci-in ah, 42, 44, 45te pen hih a Maschil ci-in ah i lungngaih kawmkawm a, Pasian i ompihna, Pasian i hong kalsuanpihnate lungngaih kawmkawm a kisak ding la maw taw. Tua mah bangah zong kua phuak hiam thei lo, i Zola sungah gamsate luitui luang cih dan maw. Tua pen gamsate luitui luang ci daidai lo ding dan ei ve. Lungngaih kawm ding cih cianga banga luitui luang ngaihsun kawma gamsate na hih luitui luang bang hangin a lunggulh a, ken bang hanga Pasian lunggulh ka hiam cih tua pen lungngaihna ci ni maw. Ei mahmah khatvei Pasian tawh kizopna cia hih a kiphuak hi inah, tua ciang Heman inah Late dawng 88na phuak inah, Ethan inah Late dawng 89na phuak hi ci. David inah bel 32, 52, 53 ci, 54, 55te cianga pen amah i mawhmaisak nading a ngetna maw inah, tua pen David i phuahte, tuate pen ei in zong khatvei i kha tha a nem ciang, i bah i kisak tak ciangin ah khatvei tha la kik lehang, hihte inah Pasian hoihna le Pasian ompihna a thakin ah hong musak ding hi ci pen kei thangahna maw, a masa penpen ah hong gen nuam ing ei. In khatvei ciang Lai Siangtho khawng i sim takteh, ei tha lak nading zong om inah, banga pawlkhat ciangah ei hong kihilh piante pen en kheng thei mate. No tua ci na ci uh hia? Tua ci thei uh teh mate, kei zong tua ci e. Tuate aw hong kici leh, kei tawh kisai kei ci lem kei. Ciangah Topa Pasian aw ka kha in cihte pua, hih tawh kei tawh kisai cih dana. En zong i Lai Siangtho bu 66 om sungah pen mipil misiam tampi takte in zong pen hih pen cia amau na khenkhen, na khenkhen inah ei kiang, ei i sim theih taktak ciangah hih bu 66 hi inah. A yang en i sim taktak ciang tua bu 66 sung nangawnah Kawlte pau le ciampe maw, en khen lai e. A yangah pen i khen nawn loh ding ahi lam pen tuni inah a thakin ah kei a kipan kiphawksak hang ei maw. A malmal a, a tangtang a, a bubua pen tuni inah Pasian i hong mop, Pasian i kammal vive ahi lam a thakin ah kiphawksak hi hang ei. Inah hih Maschilte pen mipilte a ding la kiphuak ci inah hih Korah tate in zong Late 42 pen David kumpi maw, David kumpipa dingin a phuah la hi cih a patna a masa inah kigen nuam hi hang. Inah Kawlte pau le lungngaih ngaih cih ciangah ka ngaihsut ciang bang cia, sinchin chinching idea inah ngaihsun, Kawlte pau le ngaihsunsun ding, hoih cih ciang sem lo ding cih ta pawl ra, ngaihsun phapha ding, ngaihsunsun ding mate Pasian i ompihna pen tua bangah i lungngaih tak cianginah Topa lawnna, Topa ompihna pen kikhansa hi cih pen hih Late tungtawnin a kigen nuam hi hang ei maw. In tua cianga a patna pen Late nambat 42 tang 1na sungah bang na gen pah hiam cih leh, gam sakhi inah luitui luang sialsial a lunggulh banginah Topa nang kong lunggulh hi. Tuninah sakhi thu pen kei zong US ka tun ciang sakhi mu pan ing inah, tua zong pen pawlkhat tenah sakhi pen inn lamah sakhite tawh kibang kei hong ci e. In a ne khatte zong om in cin, pawlkhatte a ki nei, pawlkhatte ki nei lo ci ni maw. Inah sakhi i ngeina ci zong en a tat dan zong thei ngei lo. A yanga ko inn mai khawngah, ei kei le lamgei khawngah hiah, ko pa mah ci ni hiah, Pa Lalpite, Pa Thang Hau Thangte veng bangah guai lo patung khawngah om hi thiate, mite pai le zong hih lamah sakhite zual mahmah e maw. Inah hih gamsa lam tawh kisai inah khat ka sim le hih sakhi thu thei nuam kei cia ka simsim le na yard sungah pen sakhite hong zual le a duh om hi ci ei ve. I singteh theipuamte maw, i huanbawlte pen duh oi ciangah amau pen hong paipai thapai ding e. Khatvei kawkaite ka tuh leh, tua kipan kawkaite bel tuh nawn lo e. Hong sel ta in ah, tua pen ei huan bawlte na thei ding hi ve hang. Huan sungah i pai ciangah a sel mate hong khang cihte pen PTA maw i neng khak lo a zong pen kilungkim peuhmah e, no na tua ci uh hiam thei lo. A tua le kei zong pai in ah ka tui luan geina tuma kum 4 kum 5 lai ci ni. In tua le a zingsang tak ciangah guai temta tawh hong kitansak liuleu dana tang cih taka tanga om e. Khasia cih taka khasia ngei kei ve. Ka thadeih ciangah, innkimah bilpi khawng sakhi khawng tai zulhzulh thei ciangah tuate ci ni. Bang hiam cih leh i huang sungah sakhi hong zual a, bilpi hong zual le bel a nek ding uh om ahih lam pen i tel ding maw. Inah tua banga sakhite zong pen, luitui lunggulhna ci ni inah. A khatna, thupaipi khatna ci ni, bang hang sakhi ci inah, kigen zen ziam ci ka kankan le pen amau inah, gamlakah om maw, gamlakah gamtang ahih manunah nisa, huihsate a thuak nading panunah hih tui pen lunggulh uh hi ci maw. Tua ciang inah hih sakhite leuleu pen a dangte tawh kibat lohna pen sweat gland ci ding maw, khul suahna maw, tua gland pen tam nei het lo e. Tam nei het lo e cia amau pen tui kisam den dan e maw, tui kisam den. Inah tua ahih maninah a khatna sakhite in luitui a lunggulhna inah, cool off nading maw, Mangte pau le cool off ci ni inah, a sate a daih theih nadinga pen tui pen a lunggulh penpen uh hi ci. Tua khit ciang inah a nihna launa ci ing inah, a dangtang mahmah sakhite pen hih gamsa lam tawh kisai inah thukante inah bang na gen hiam cih leh, banga amau pen dehydrate ding lau mahmah ci e maw, dehydrate, tui ngah khak loh ding lau ei cianga tui omna cih pen amau i a gimnam zak theihna tawh thakhat thu a bangmah a kim a pau en nawn lo a tui omna pen a nawh theih theih a pen tai inah va zong ngiat uh hi ci, tui luanna pen a zong masa maw. Tua pen inah bang launa hiam cih leh amau tui ngah loh nading pen lau, a pumpi uh ah tui ye dat khan chauh ding pen lau uh hi ci. Tua inah pen tui a muh tak ciang tui sungah va kingamh uh in, tua in pen a launa khempeuh vengsak maw, tui inah amau pen thu nihna ah a launa teng vengsak. A thumna ah kidalna le bukna. Inah hih sakhite pen zong a gimnam sa thei, amau i galte ci ni maw, galte in zong hih sakhite gimnam a omna a zak tak ciang inah man thei uh ahih maninah amau pen tui sungah kidiah thei, kipap thei, tui pek thei namte ve sakhite. Tua ciangah tua tui sungah a omna kul le a bukna uh safety place ci maw, a bukna uh hi lian cih pen, ka etna tungtawn inah hong share ning in, a dang tampi tak zong sakhi tawh kisai om in cin. Eyang ka deihna lianah tua teng hong gen nuam ing maw, tui sungah ding ahih kei leh tui sungah, a kidiah khak uh tak ciang inah tua amau a delh ganhing dangte inah amau i gimnam za thei nawn lo inah tua tui ahih leh amau a dinga longchong muh a piangna, amau a ding a bitna, amau a ding inah a bukna hi cih tua sakhite i nature tungtawn inah hih teng, kigen masa ni maw. Tua leh, tu inah khatah bang kigen nuam hiam cih leh, ei e leh Pasian i lunggulh dan bangci bangin i lunggulh thei hiam maw, lungngai ni cih Jesu min tawh hong zawn ing ei. Inah Pasian i lunggulh dan, tuni inah khat le khat kibang kei inteh, khat le khat zong, i thuak dan, ahih kei leh i nop dan zong kibang thei lo e maw. Inah lunggulh cih tak cianga hih munah Manglai Siangtho sungah pant, PANT, pant ci inah, pawlkhat inah LONG, long maw, Pasian longing to God maw, tua kei leh pant to God ci inah, tua pant ciang pen banga a khiatna om hiam cih leh lunggulh maimai na hi het lo inah a sungtawng pana, maw taw, a sungtawng pana kigen thei lo Pasian mah cia a zuat nopna pen tua lunggulhna inah na kigen hi ei maw. Inah pawlkhatte i cinat tak cia i nu le pa kilunggulh e na ci uh hia? Kei bang tu dong mah ka nu om le lunggulh lai ngei maw. In ka neu tunga kipan, ka piana kipan dam lo cin, zato tung zel, zatui kisun zel, zatui na zel. Tu mel dam selsal Pasian thupha tawh maw. Tua neu le a dam lo tak cianga ka nu pen kumpi nasem ei cianga hong tung nai lo in ka nite tawh om inah khatvei zong gen khin ning. Bangmah duh lo ah, an hong kipia leh duh lo. Tua leh ka nu pen ka lupna khan ah hong lut in ah, "Cing, Bawi, bang na cing hiam?" a cih pen ka pumpi sung ah kei lunggulh pen ka nu e. Tua ciangah ka pumpi tungah cisa cih khempeuh a bei zah dongah pen ka lungsim ah lungdamna le lungnopna om hi. Tua pen i lunggulhna, en bangci lunggulh hiam maw, tua pen kong dot question hi. Khatvei ciang lunggulh cin, "Ai, Topa hong lunggulh ing," ci, lunggulhna tampi tak om. Numei pasal kilunggulhna, ahih kei leh leisa lamsate tungah lunggulhna, mihing tampi tak i lunggulhna om. Tuni in ah Pasian i lunggulh dan khatvei kikum to le hang. Mihingte in ah Pasian lunggulhna cih pen i cidam nading. Hih teng huampi maw, kei i tungtawn in ah, ci ni in ah, kei i lunggulhna tungtawn in ah kong ngatkhiat hi in ah, hih teng linlian no zong nei ding cih pen hi thei lo maw taw. Kei tawh na kibat uh leh high five. Kei tawh na kibat kei uh leh lah poi lo ci ni in ah maw. In ah thungen i pai ciangin, ahih kei leh ei mahmah in zong siate thungen hong pai ciangin ah bang kigen zel hiam cih leh, ka cidam nading uh hi lo dia, ka daupai nading uh hi lo dia, maw taw, ka lawhcin nading uh hi lo dia. Thu i ngetsak tak ciangah pen a masa penpen ah bang kammal kipusuak hiam cih leh i cidam nading. Ai dia, i lunggulh pen cidamna. Tua cidamna pen Pasian in hong pia ding cih lunggulh ei ve. Nambat khatna nong thaukhanpih uh hia? Khatvei ciang a mi phi om zel leng, tua kei leh hong en gega na piu cin ka pau pen hong lut thei lo ding ei te maw. In, cidam nading ci, cidam lehang bangci sang naupangte sang kah thei uh. Cidam lehang nasemte bangci nasep kikuan thei e. Tua pen i nuntakna sungah number one i lunggulh pen ei ve. Ai dia, kuamah ci nading uh lopi hang maw taw. I lamet lopi khawng i nat ciangah zong kiphun nainai thei e. In cidam nading pen Pasian in tua cidamna hong piak nading mihingte in ah i lunggulh masak pen. A nihna, neihsa lamsa kicin nading, pilna, siamna, hauhna, liatna ci ni, tua teng huam ni. Huam ni in ah, naupangte bang hua a nungah khangnote nong en uh hia? No bang mawtaw deih? Fancy car maw te. Ka tapa bang amah mawtaw nei nai lo ei ve. Sport car te, vrun vrun a cihte pai ciang, hoi ci. Kei lo cih taka deih lo. Niam lo mahmah ciang ka khuk in zo lo. Kei pen a golte mah tawh, a gol lua zong deih lo. Hia, Pa Khampi koi a om? Pa Khampi mawtaw pen ka kahto sawm le kahto thei lo, kei cia kha pi na mawtaw bel deih keng ei hi lian ei ve. Kei a pen, kei deihte pen kei a ding comfortable ding. Kalsuan lian ding in toto ding mate. Neih le lam. Khat nei khin, khat nei khin ci, i neih tohtoh nadinga i lunggulh pen Pasian in hong pia ding i cia, tua hanga en neih le lam i kicin nading Pasian kilunggulh. Nong thau kha nuia. Tua khit cianga pilna siamna, i tate pilna nading, Pasian aw, ka tate pilna hong koihsak in i cici mai ve, nitak sima na thungetna ken za kei aw. Mi sanga pil zaw ding, mi sanga siam zaw ding, mi sanga, mi sanga i cihcih laitaka i tate pen sunglam pualam natna na nei ta uh. Manai ngun tha. En a puak zawh loh ding pi va puasak kei ta e. Tua zong i kidop ding thu khat om. No pen mi sanga mai a tai zaw ding ci, inn sung pana hawl, hawl cih taka hawl kei e. Nu le pate. Lawmte pen tua i cianga nunglama nu le pa pawlkhat tawh kiho in. Tulai khangnote hi mengmeng ci. Hi mengmeng a pai uh e. Bawi tua cih ve ci. Aw ci. Pai pongmawk. Banga kong sawl thei lo. Na innkuan sungah tuam le bel. Tadi, be aware mate. Tua zong khangnote. Pai in ci, pai thu mang uh e. A yang bang cih thei nawn lo, a lungsim uh hi mengmeng ta. Influencer tam lua, a ngaihsut uh tam lua, a lunggulh uh tam lua, a theihnop uh tam lua kawmkalah nu le paten zong, u le nauten zong tam lua, tam lua, tam lua pen i phih teih ciang, ngapih teih, ngachin teih ci na thei uh hia? Um citaka um, net citaka i net tak cianga hi melmel ta uh. Pai lam pai mah, kua pai cih thei nawn lo. Ihmu, a ihmu cim le cim lo zong tel nawn mel lo. I tate sungah om ta hi cih. Tua bel kisai kei in a yang cuang yang lut pang ning. Ina lungnopna. Aw, khatvei ciang i lungkham ei, i lunggim ei cin Pasian. kiang pana lungnopna i lamet mana Pasian lunggulh e. Mate, haksatna khat peuhpeuh tuak, i daupai lo, i lawhcin lo cih cianga i lungnop nading Pasian bek mah in lungnopna hong pia thei hi cin tua bang tawh en Pasian lunggulh. Kha thu sungah zong, aw, ka kha keu ei, ka kha bah ei, ka kha cina ei cinah i theihtak cianga Pasian cia Pasian khephungah kizuan ciate. Tua pen ei kha bah cianga cini. Tua bangah itna, a tawpna itna kong koih pen a thupi penpen hi inah. Tua itna zong khatvei ciangah i deih dana mi tung itna maw, innkuan sung pan itna i ngah lo cianga, Johan masa a lian 4 a neu 8 sungah God is love maw, Pasian pen itna hi ci i manin tua Pasian kilunggolh ta. Ei mi tungah en i ngah zawh lo itna i Pasian in hong pia thei hi cih mate, tua Pasian mah kizong, Pasian mah kilunggulh thei hi cih mihingte i ngaihsutna maw. In a tua cianga taksa, lungsim, kha, tua teng khempeuh i huamtak cianginah, tuninah nang ngaihsutna, kei ngaihsutna a kibang om zenzen leh taksa, lungsim, kha, tua teng nam thum a pen a vekpi mah ei a ding, ei lungnop nading, i cih theih nading, i nopsak nading na ci uh hia? I lunggulhna pen Pasian tua mana ei cih, ei mahmah i kimasak theih nadinga Pasian kilunggulh thei mihingte maw. Inah tuninah i nuntakna sungah zong, i cidam leh ei na sem thei ding, an ne thei ding, sum zong thei ding cih ei. Neihsa lamsa i kibehlap tak ciangah ei a ding, kibehlap theih nading, i lu nei mu, standard khat a om theih nading, i tate mailamah sang hong kah takteh cihte pen lungsim ah ahi zongin, i taksa ahi zongin ah, i kha thu ah ahi zongin ah Pasian kilunggulh, Pasian kiangah thu kingen mah in, tua pen a huampi a mihingte i Pasian lunggulhna ci ni inah, ka khialh leh hong maisak unla, kei tua dan dinmun ah kei tawh a kituak penpen ah kong at hi cih zong kitheisak nuam ing ei. Tuni pen nih vei thum vei ka sen le ngah lo, a tawpna pen ah ka laibu ah ciamteh mai ing inah. Oh, om mai le maw, sorry. David in Pasian a lunggulhna ci maw. Tuni in ah hih late pen David a dingin ah a kigel mate, a kiphuah ci ni in ah. Tua mah bangah David in Late 42 tang 1na tang 2na en lehang Pasian lunggulhna, sakhi in ah, cin den ah paiking ni in ah, a masa sakhi thu i gen mah bangin ah, ama pumpi a cool off nading, amah mah hih haksatna, nisatna, gentheihnate tawh a kipelh theih nadingin ah lui sungah a kipap nuam a, lui tungah, lui a zuat mah bangin ah David in zong pen ama lunggulh ngeungauna pen pulak ei ve maw. In khatvei mi khat, khangno khat ci, Pasian zong dingin ah vak kawikawi in ah, tua leh pastor khat tawh kituak ci ve. Tua leh a pastor pa in ah bang lunggulh na hiam ci a dot tak ciang Pasian a zong hing ci. Tua leh tua pastor pa leh tua khangno pa hong kihoho, hong kihoho in ah, a yang a pastor pa in a gengen, Pasian thu tawh a gengen hang a tawpna zo thei mahmah lo in ah, bang hong hih hiam cih leh tua khangno pa a ngawng pan a man ci ve. Man in ah a inn gei-ah tuikhuk ah pai in ah tui sungah a lu papsuk ci maw. A lu papsuk in ah tua khangno pen, "Sia aw, sia aw, bang hong hih na hiam? Sia aw, sia aw," ci. Tua leh a lu phong kik in, tua leh hih tui sungah na pap laitak na lunggulh penpen bang hiam ci in ah a dot leh, "Huih, huih, huih," ci ci ve. A bah tui sungah kipapsuk tai ciang huih dik zo nawn lo. Tua leh khatvei papsuk leuleu ci ve. Papsuk leuleu, "Hei," ci in ah, tua khangno pa a nuntakna sungah bangmah zong phawk nawn lo, a phawkpi pen bang, huih kisam lam phawk mate. A lunggulh pen bang, huih bangmah, a dang bangmah kisam nawn. Tuni in ah David nuntakna hih Late 42na pen a tapa Absalom, Samuel nihna a lian 15, 16na sungah maw, om in cin. Tuate tam gen nawn kei ni in ah, a tapa Absalom in ah a pa tokhom luh, a pa gal le sa bangin ah mat dingin ah thah sawm in ah a det laitakin David pen gamlak ah ta in ah, mualkuam singkuam lakah bu in ah a omna sungah ama feeling dingah kiphuak ci ni maw, tua pen gentheihna, liangvaina tampi tak thuak. Tuni in ah hih David i lunggulhna i ngaihsutsak takteh, David in ah bang na lunggulh hiam cih leh, hihte i sim ma in ah, Late 42na sungah en lehang, a neu 4na sungah David in ah mihonte otna le nuamna la tawh Pasian inn ah ka makaihna, mihonpi tawh ka paina ka phawk kik hi ci. Pasian inn sungah mihonpi makaih a, nuamna tawh Pasian a phatna phawk kik ci. Tua mun limtak na ciamteh vo. David ahi ei khat bang hi leh, kumpi khat hi in ah, neihsa lamsa, hauhna, liatna, pilna tampi tak a neipa khat, gamlak sungah galtai in, mawtaw ama gal zong midang na hi het lo, a sung pana a piang a si a sa khat ahi a tapa Absalom na hi sawnsawn la. Ama lunggulh ding pen bang hiam cih leh, a ngaihsut kik ding, a phawk kik ding pen, ka lasai ka kumpi tokhom aw e, ka lasai ka neihsa ka lamsate aw e, ci kha ngelngel ding e maw? No, aman ci lo. Hun khat lai-ah Pasian biakinn sungah phatna la ka sakna ka phawk kik hi ci. Halleluiah. Late 63, tang 1na ah bang gen hiam cih leh, Pasian aw, keimah Pasian na hi hi. Nangmah kong zong a, ka lungsim khempeuh tawh nang kong deih hi. Tui om lohna gam keu bangin ka pumpi bupin nang hong deih hi. David, hih Late sung bekbek ah Pasian a lunggulh zia i et takteh, ama lungsim ah den a i cih lunggulh maimai ciang hi lo in ah, lunggulh taktak. Ka nung hong zui ua leh lunggulh taktak. A maimaite hi kha ngei. Amen. Khutbetna tawh kipsak ni e guai. Pasian i lunggulh cih tak cianga thupha ngah nading ciang hi lo. Pasian mah i phatnopna, Pasian tawh mah i kikholhnopna, David lunggulh bang Topa hong lunggulhsak ta hen. Ka kha gamkeu bangin ah keu. Ka nuntakna keu cip, ei hangin ah Pasian aw, ka lungsim khempeuh tawh nang kong lunggulh hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei pen i cidam ciangin, i nop i sak ciangin Pasian phat a, lam a, diang a, mataw, tua ding kisa kha e. A niam penpen i tun ciang nangawn ah zong halleluiah a kici dingte hi hang ei. Amen. Khim bang zingah i lungsim i mai-ah beipi ten hong liahin kimu nawn lo zah dongah i om laitak nangawn ah Topa a lunggulh ngaungau ding tuni-in ah tapidaw mite hi hang cih khatna kigen nuam hi hang. Halleluiah. Psychologist ten ah leitung gambup ah a sit tak uh ciangin ah leitungah natna lian pen, nidangin ah AIDS mate, AIDS natna ci ni, tun bel natna tuamtuam hong pawh ta in, a cancer mah a bang mah natna lianpite tawh a si sangin ah sunglam natna tawh a si, cihnopna depression maw, depression tawh a si mi pen tamzaw hi. Tu-in sang Facebook ka lem leh Malaysia pana ei mi khat Kawlgam tung misi maw, a siluang in ah, tua a siluang a cawngia pa in ah a khua, a min bang, a khua bang, natna lamdang khat kong gen nop man hi. A min at, a khua at, a kumza at, a natna at, sih ngamna ci mawk e. Natna lamdangpi khat mah tawh. Tua dan khawngah om zanzan tampi tak ei mi sungah, tapidawte sungah kiom e. Bang hiam cih leh David nuntakna sungah zong ama neihsa lamsa a kumpi tokhom teng nusia galtai sungah pen Lai Siangtho 42na mah a neu 3na sungah, mite in na Pasian koi-ah om hiam hong cici uh hi ci. Tua sung teng mah in ah sun le zan ka khitui anin ka ne hi. Hih munah sun le zanin David in a pen a khitui anin ne. Mataw, dah lua, haksa sa lua, kah kawm kah kawm mah in ah a khitui pen an zah donga bangci dia, amah in tua sun le zana a hun bei khitui luanna tawh ci. Tua pen en le hang bang ciam cih leh i kahkhiatna i cin pen i sunglam pana i thuak zawh loh cianga khitui a pai e maw. David zong a sunglam pana thuak zawh lohna hi ta. Dim lo ta. A galte in ah na Pasian koi ah om ci-in neh, a lawm a gawlte in ah phin, a lawm a gawlte in ah taisan dinmun ah a om laitak lian dinmun cih pen i phawk ding. Tua hi ciangin ah a sunglam pana natna ei khat ciat zong mataw, ei puak tek om e, na ci uh hia, i van gik ciat om e. Tua pen ei zong kithei mah, koi ci a hih ding cih thei lo, i puak pana na tua cih, na tua cih hong kici thei se le. Tua in pen i sunglam natna bek hi lo, i pualam natna ding hong behlap hi ei. I pualam natna, sunglam natna tawh Pasian kiphat kheukheu thei e. Pualam natna, sunglam natna tawh na kisem kheukheu e. A dam mahmah dan khat a vitvit sa mah lo, Sia Thawng Lam tapa bang nisan ah. I pualam natna, i sunglam natna mah tawh mi kihopih e. Na ci uh hia, a kipuatek khinkhian ei ve i sunglamah. I pualamah zong kipuatek e. A hiangah en tua pen ei le ei zong kiphesin zawh loh laitak. Aw Pasian ci-a lunggulh ding zong khatvei ciangah i phawk loh laitak mah a pualam natna in hong tuamcip zel. Tua pen Pasian tawh i kinai ding sanga i kigamlat ding pen hong kitawsawn zel e. Tuni-in ah khatvei David dinmun phawk ding hi hang mataw. Haksatna dum sungah om mah taleh a neihsa a lamsate zong phawk zo nawn lo zah dongah Topa lunggulh. Halleluiah. Tuni-in ah nate cih siam a Lian Nun zong gen ei ve. Neihsa lamsa ciang mitphiak kahsuah a mangthang ding mataw. Kawlte in ah bangci, pisi tinggarah, lu tinggarah ci. A khiatna bel thei keng. Van zong mang thei, mihing zong si thei cih dan hat hin ta maw. Hi na. Kawl lai siamte na den ciangin ah hong gen khiankhian un la. He, suailan ci mi, na khat tungah i suailanna, na khat tungah i lunggulh luatnate na pen, tuate na ei kiamna hong manawhsak a, Pasian i lunggulh denna in, halleluiah, Pasian mah i cih tentanna in ah suahtakna Topa in hong pia hi, halleluiah. Late 27:4na sungah David i lunggulhna bang hiam cih leh, Topa tung panin na khat ka ngen a, tua ngenin ka zon ding pen Topa inn sungah ka khan tawntungin om ding. Topa hoihna et ding le ama biakinn sungah thudot dingte ahi hi, ci. Topa inn sungah Topa hoihna et ding le Topa thudot dingte ahi hi, ci. Topa minthanna tang ta hen. Biakinn sungah mi kua teng hong pai et ding hi lo. Kua tengin bang ci bang gen ci-a biakinn zot ding hi lo. Amen ci vo. Biakinn sungah Topa hoihna muh ding. Halleluiah. Biakinn sungah Topa thu dot ding. Amen. Tunin lawm, tua thu na za khin nai maw ci-a tadin piak ding hi zenzen lo hi ei guai. Me sue ding zong hi zenzen lo hi ei guai. Biakinn pen Topa phat nading hi. Amen. Biakinn pen Topa tawh i tonkhop nading hi. Tuni-in ah David kumpipa in ah Topa kiangah na khat ka ngen khin a, tua ka nget thu in pen Topa inn sungah ka khan tawntungin a om ding. Topa hoihna ka muh nading, Topa thu ka dot nading hi, ci. Tuni-in ah i nuntakna sungah zong a dangdangte thupi lo cihna hi lo, thupi masa sang Pasian mah a lianpen in koih in, Pasian mah lunggulh belin i neih takteh tua i lunggulhna dangdangte Topa in ah hong pia thei lua hi. Amen. Matthai 6:33 sungah Pasian gam le dikna zong masa hi. Tuate khit ciangin na deih khempeuh hong kipia thuah ding ci hi lo hiam Pasian in. Amen. Tuni-in ah i lunggulh Topa nang hong lunggulh pen in nangmah bek mah ci-a i lunggulh, lunggulh dada i cihsa mah tawh lunggulh maimai hi lo, lunggulh taktak. Tua banga i lunggulh theih ding. 22, 23, Late 23:2na sungah zong David in ah bang ci hiam cih leh Pasian biakinn sung mah, hua a gamla sungah om laitakin a biakinn sungah Pasian phatnate mah na lunggulh in ah, Late 23:2na sungah zong, biakinn sungah nangmah mah le na vangliatna, na minthanna kei hong musak in ci ngeu e. Biakinn sungah Topa nangmah mah le na vangliatna hong musak in. Tuni-in ah Pasian biakbuk sungah i zuat tak ciang, Pasian aw, na vangliatna hong musak in. Pasian aw, nangmah ompihna hong musak in ci-a i zuat tak ciang Topa in na lunggulhnate hong cingsak ding hi. Ka tawp nadingah Late 84:2na hong sim nuam ing ei. Ken ka lunggulh mahmah hi, Topa huang sung ka lunggulh mahmah a, ka lungsim le ka pumpi a nungta Pasian tungah lungdam mahmah in la a sa hi. Topa huang sung lunggulh. Topa huang sung cih ciangin ah huang kaihna, Topa ompihna a lunggulh hi mai. Halleluiah. Topa i tawh kithuahkhopna lunggulh. Topa tawh tonkhopna lunggulh. Topa tawh lungdam la sa ding hing ci-a David kumpipa in ah na phuak hi. Hih Late 42 sungah zong en lehang, a dangdang ci, amah galtaina pana pen a ngaihsut kik tak ciangin ah, a neu 6na en ni in ah, ka lungsim tamkham ahih manin Jordan le Hermon gam Mizar mual tung panin nang ka hong phawk hi. Ka lungsim tamkham lua mahmah ahih manin bangci, hua a tunna gal pana pen Pasian phawk. Tuni-in ah ei zong lungkhamna, singimna i tun takteh, i lungdam takteh Pasian kiphawk mah. A hiang hih David pen lunggulh ngeungauna tawh Pasian tungah a lunggulhna a pulak. A neu 7, 8, 9, 10 te en lehang, a lungkhamna mah na pulak. Tuizeu gingte, ging zuazuate in ah kei pen tui sungah hong tumsak hi ci ve. A neu 9 sungah zong pen galte hong sucip manin ah ka khete pen bangci, kitan tawh kibang hi ci. A hiangin ah hih Late 46, 11na sung, 5 le 11na sungah bang kici hiam cih leh, bang hangin kha kunkun ding ka hiam? Lunghimawh niloh ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning. Bang hang hiam cih leh kei a hong huh ka Pasian ka phat kik ngawn ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in ah bang hangin ah kha kunkun a, bang hangin ah thumthum a, bang hangin ah tautau nawn ding ka hi hiam? Kei hong huhpa Pasian hi a, kei hong kempa Pasian hi a, amah ka phat kik ngawn ding hi. Tuni-in ah David kumpipa kammal, tuni-in nang le kei kam panin ah Topa in hong pulaksak thei ta hen. Thumna, tauna teng a vengsak thei i Pasian hi. Dahna, kahna teng a daisak thei i Pasian hi. Damlohna, zawngkhalna panin damna hong pia thei i Pasian hi. Halleluiah. Tuni-in ah nang thumna, nang kha kunkunnate sangin ah i Topa lianzaw hi lo hiam? Halleluiah. Tua Pasian mah lunggulh belin i neih takteh, David nuntakna sungah zong, dum sungah, haksatna sungah, bangmah cih nading a theih nawn lohna sungah Topa ama inn lunggulh David hi. Topa inn sung lunggulh in, a lungsim in, a kha in, a pumpi in Pasian mah na lunggulh ngeungeu hi. Topa huang sungah Topa ompihna mah na lunggulh ngeungeu hi. Tuni-in ah i lunggulhnate, i lungsim tawngte hong mu hong thei Pasian hi a, Pasian kiangah i nget tak ciangin ah zong lunggulhna tak tawh i ngette Topa in hong za. Halleluiah. Topa in ah hong pia hi. Topa in ah hong sepsak hi. Topa in ah hong ngekbawl hi. Halleluiah. Lungkia thanemin i om ni tam a, i lungdam ni zong na tam veve thei, sanggamte. Worship teng kahto unla, i vekpi in dingto ni in ah khatvei Tuni-in ah Pasian i lunggulhna lungngai kik ding hi hang. I nat i sat ciang bekin Pasian i lunggulh kha hiam? I lawhcin nop ciangin ah bekin Pasian i lunggulh kha hiam? Tuni-in ah Pasian pen a tawntunga sunin zanin i lunggulh ding cih pen tuni-in ah kigen nuam hi hang. Sia Sian in ah la phuak in ah, tuma kum nih lai-in ah Topa in hih la tawh hong hopih e. No zong na theihsa uh hi kha in cin. Ka nopsak pen hun, ka ut pen na mun, Topa nangma khephung bek mah hi. Mun dangah tawhtehpih ding om kei, nong piak lungnopna, a kicing lungnopna. Topa ka nopsak pen hun in nangma khephung hi. Topa ka lungkham tak ciangin ah ka lungnopna in ah nangma sung bek mah hi ci-a khatvei Topa lunggulh taktak ni. Zingsang i thawh takteh i phone tawh i tho kha hiam? Zingsang i thawh takteh i nasep ding bek tawh i tho kha hiam? Topa, zingsang ciang nang tawh tho khawm ni. Amen. Sun ciangin nang tawh khawm ni. Halleluiah. Amen. Zan ciangin nang tawh ton khawm ni ci-in ah tuni-in ah Pasian lunggulhna tawh Pasian khephungah zuan ding hi hang. Tuni-in ah lunggulh taktakna sungah khanlawhna Topa in ah hong musak ngiat ta hen. Kha Siangtho nasepna lamdangpite tuni-in ZCC pawlpi mi a lunggulh taktakte sungah a lamdang Topa in ah hong musak ngiat ta hen. Amen. Ka nopsak pen hun, ka ut pen na mun, na khephungah nong holimpihna, tehpih ding om kei, mun dangah om kei, nong piak lungnopna, a kicing nong itna. Mun dangah ni tul ka om sangin, nang tawh ni ka lungmuan nuam zaw e. Topa nang tawh zingtho khawmin, sungkah nang tawh kikhawl khawmin, zan ciang nang tawh holimin, na aw kong khen zaza nuam ing. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka tel zaw semsem. Nang tawh holimin, ka kha tawh nang kong bia. Nang tawh om a nuam pen. Minthanna hi kei, gualzawhna hi kei, hauna hi kei, lawhcinna hi kei, tua Nangmah tawh kikhawm a nuam a sa pen dingin thupha hong piaksak ta. Oh, thu dangdang khempeuh sang Pasian nangmah kong lunggulh taktak zawh den na ding. Oh, Topa tuni ka lungsim ka ngaihsutna na mai-ah kong sungkhia hi. Zingsangin nangmah tawh thokhawm a, sunin nangmah tawh kikholhkhawm a, zan ciangin nangmah tawh holim nuam a sa den nuntakna hong lamkik ngiat ta in. Thu dangdang khempeuh sangin Pasian nangmah itna lungngaingai, oh, nangmah ompihna a lunggulh den na tate hong hisak ta in. Na pawlpi hong phungvuh in Topa, itna masuan in. Nangma sungah, nangma huang sungah nuam a sa semsem dingin thupha hong piaksak ta in. Sakhi luitui luang sialsial a lunggulh bang, sakhi in ah ama nopsakna, ama khamuanna, ama bitna a lunggulh bangin, Topa, na tate nangma sungah bitna om ahih lam hong phawksak inla hong lunggulhsak ta in. Na tate nangma sungah lungdamna le suahtakna om ahih lam hong phawksak inla nangmah hong lunggulhsak in. Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah lunggulhna in ah kote nuntakna sungah, oh, Topa Pasian, a thupi ahih lam phawksak inla, a maimai, tapidaw a maimai hi loin tapidaw taktak ah nungta dingin na tate hong siam in. Den ciangin ah ka neih ding uh khangno hunte na khut sungah kong ap uh hi. Oh, Topa, nangma Kha Siangtho na zia bangin na tate hong makaih ta in. Hih ciang dong hong zawhpih Topa, lungdamna tawh Jesu min suang thu kong ngen uh hi, Pa Pasian. Amen. Topa thupha hong pia hen.